Baptist de La Salle was a man of faith, desiring always to do the will of God. It was in his relationship with others and a gospel reading of the events in his life that he discovered God's will for his vocation. His vocation was an exodus in reverse, from the world of the bourgeoisie to the world of the poor. So the poor, through a human and Christian education, could traverse their own exodus from a life of poverty to one of human dignity and promise of a better life. His lifelong discernment of God's will led him, together with a group of young men, to establish schools for poor boys. Faith carried him through the many challenges and obstacles he faced, both within the church and in society. As we celebrate De La Salle's entry into eternal life, we look at the fruits of his labor all around the world today. If you look closely, you can see his presence even now. You see him in both students and teachers who sacrifice for education. He exists in the determination of an impoverished child's attempt to change his life. You see him in the efforts of young volunteers teaching catechism to poor communities. You see him even in the revolutionary way teachers approach education in the 21st century. And you can find him beyond borders, teaching the abandoned and the marginalized. Yes, after 300 years, St. La Salle continues to teach minds, to touch hearts, and to transform lives. Ce qu'on peut dire en général, globalement, sont des enfants qui ont des difficultés dans la relation avec les adultes. Des enfants qui ont quitté la plupart la maison, sont partis dans la rue. Ce sont des enfants, d'autres qui ont été maltraités, d'autres qui ont subi différentes difficultés. Giuseppe Enrique Scagno, appelé communément Piqué. Je suis le directeur du centre Foyer Aquaba, Foyer de La Salle, en même temps le directeur de la communauté des frères des écoles chrétiennes au Foyer Aquaba. Bon, Aquaba, c'est un projet suite au projet 100+1. Ça a pris forme et ils ont cru qu'il fallait un centre de moyenne durée pour accueillir ces enfants. Pour travailler avec les enfants en difficulté, à l'époque on appelait les enfants de la rue. Bon, je peux vous dire qu'il y a des moments qui sont durs. Par exemple, il y a des enfants qui depuis l'âge de 4 ans n'ont pas pu dire le mot papa à quelqu'un. Des enfants que à celui qui disait papa, il l'a battu. Celui qui doit les protéger, il les bat. Et jusqu'au point qu'il doit quitter la maison. Alors, ça sont des expériences différentes, un peu dures pour ces enfants. Alors, les centres essayent de changer ça. Que cette mauvaise relation, cette relation dysfonctionnelle de l'enfant et de l'adulte change et devienne une relation normalisée.
Quand nous recevons les enfants, notre premier objectif, c'est de les considérer comme des humains. Et comme on sait qu'ils ont des difficultés, on essaie de les comprendre et de les aider à sortir de cette difficulté-là. Les aider à savoir qu'ils sont humains, qu'ils sont dignes, ils ont une certaine dignité dans la société. Je suis le frère Régis Emmanuel Palinfo. J'ai à peu près 61 ans. Je viens du Burkina Faso, mais je suis ici dans le cadre de la mission. Bon, depuis la 6e, j'étais en contact avec les frères des écoles chrétiennes qui tenaient un collège. Ce que je voulais être comme les frères, puisque à l'époque, les frères étaient des gens simples. Alors je me suis dit, pourquoi ne pas être comme eux? Pourquoi ne pas faire comme eux? Et voilà, l'idée est venue de là. Donc on faisait des réunions et à la fin, bon, j'ai suivi le processus. Les sacrifices auxquels on a consenti, ou bien auxquels j'ai consenti pour pouvoir travailler avec cela, c'est oublier ma personne, oublier mon niveau et pour descendre à leur niveau pour mieux les aider. Donc si je reste à un niveau supérieur, je ne peux pas les aider. Si je me mets à peu près à leur niveau, je les comprends davantage et on peut mieux les aider. Ensuite, il y a le temps. On ne peut pas s'occuper de soi-même. Donc on laisse tout cela là pour les aider à avancer. Donc c'est un sacrifice double, à savoir qu'on se rabaisse et aussi on essaie de se mettre à leur niveau, on s'oublie pour pouvoir mieux les aider. Bon, je m'appelle Ouvekou Abraham. Il y a 12 ans, je suis en classe de CE2. Je viens de Yopougon, en Dekwa. Bon, à la maison, quand j'étais à la maison, on ne mangeait pas suffisant. On mangeait le matin seulement jusqu'à le soir. Donc, ça ne me plaît pas. Et c'est parti de la rue. Quand on me renvoie, on me chicote, je ne réponds encore, on me renvoie, on me chicote. Donc, un jour, je suis parti dans la rue. Donc, j'étais dans la rue, à Yopougon là-bas, vers la banque. C'était une nuit, je dormais. Maintenant, j'ai vu la voiture 4x4 du foyer. Après, on est parti se promener jusqu'à... Et puis après, ils m'ont mis dans la voiture, on est arrivé sur la nuit. La vie de la rue et la vie du foyer n'est pas la même chose. Quand je suis dans le centre, je me sens l'aise. Alors que dans la rue, il y a beaucoup de choses qui peuvent m'arriver. Oui, au foyer, je me sens aimé. Ce qui me motive, c'est les voir heureux. Savoir que Dieu est aussi avec eux. Et quand je vois que ce que nous faisons, ça leur fait du bien, donc ça me motive davantage. Savoir que on les aide à devenir hommes. Et hommes dans tous les sens, dans la vie courante comme dans la religion. Je tiens à ce que ces enfants-là réussissent un jour dans la vie, que ce soit dans le travail, dans n'importe quel poste. C'est cela. Les frères, ils ont choisi où se trouvaient les besoins et quels étaient ces besoins. Et on a comblé ces besoins. Alors il y aurait un vide si les centres ne seraient pas là. Si les foyers n'existeraient pas, il y aurait un vide. Nous, les frères des écoles chrétiennes, on est des enseignants.
j'étais un enseignant. Alors, en venant à Kwaba ou en centre de la nature de Kwaba, on ne devient pas enseignant. On se transforme, je pourrais dire, en accompagnateur plus. Il faut tout abandonner. Même il faut s'oublier parce que vous êtes en train de dormir, l'enfant vient vous réveiller. Dans les maisons, c'est papa, maman qui fait ça. Ici, si ce n'est pas le frère ou l'éducateur qui est de permanence qui va faire. Alors, c'est la suite logique de l'option qu'on fait. Vous faites l'option pour les pauvres, là, il n'y a plus de coin pour vous-même. C'est l'autre que vous voyez et que vous... Bon, sinon, ça ne marche pas. Ce n'est pas le plus important. Il faut normaliser cette relation, mettre l'enfant debout et tout le reste viendra après. Scampia è un quartiere della città di Napoli, è un quartiere che si divide in due principali gruppi. Uno è le persone che vivono nei palazzi privati, quindi che hanno un lavoro o che comunque sono stati in grado di comprare una casa. E invece le persone che vivono nelle case popolari, in cui c'è una grande varietà di persone, ma che sono anche le più fragili in molti casi. Abbiamo battezzato questo spazio educativo Casa Arcobaleno perché prima di tutto vuole essere una casa. La casa è il luogo degli affetti, il luogo delle relazioni e tutto per noi si basa su questa relazione. Una relazione che non solo è empatica e inclusiva, ma soprattutto mette tutti nella possibilità di realizzare i propri doni e i propri talenti. Io sono fratello Enrico, ho 52 anni, in questo momento sono il presidente della cooperativa Lasalliana Occhi Aperti che anima Casa Arcobaleno. Credo che nascere a Scampia sia per molti ragazzi nascere in un ambiente che ti offre meno opportunità. Quindi le famiglie vulnerabili solitamente non hanno solo una vulnerabilità, ma un complesso di vulnerabilità che le rende qualche volta proprio incapaci di affrontare o aggredire in senso positivo la vita. E quindi questo crea un grande svantaggio per le giovani generazioni. Mi chiamo Mattia, ho 19 anni, vivo a Napoli, lavoro in un ufficio fotografico, uno studio fotografico, il pomeriggio frequento i corsi serali di fotografia. Prima di iniziare io valgo, vieni bocciato 2 volte in terza media per le assenze. Non mi trovavo benissimo a scuola per alcune persone. No, non andavo molto a scuola, in realtà non facevo praticamente nulla. Non avevo un obiettivo, non avevo nulla, non facevo nulla. Venni bocciato 2 volte in terza media, poi venni qui a Casa Arcobaleno. Pazzi? Io credevo fossero pazzi. Poi, seconda impressione, inizialmente non mi piacque tantissimo, non è che mi piaceva tantissimo. Cioè, nel senso, alla fine è come se fossimo tutti quanti nella stessa barca e questo fa sentire a casa.
Il mio sogno sarebbe diventare fotografo del New York Times, perché viaggiare e raccontare è la cosa che mi piace di più. Poi amo New York, quindi si assimilano bene le cose e quindi vorrei fare quello. Però credo sia difficile, però ci provo. È cambiata molto, cioè è cambiata tanto. Io se ritornassi indietro rifarei le stesse identiche cose. Lascerei scuola per arrivare qui e per poi conoscere la fotografia e per conoscere le persone che sono a casa arcobaleno. Che mi hanno dato fiducia e da lì ho iniziato a impormi degli obiettivi, da quegli obiettivi mi hanno iniziato a farmi apprezzare di nuovo la vita e quello che c'è. Casa arcobaleno ha potuto essere una casa, quindi un luogo dove si nasce o si rinasce. Questa forse è un po' anche la nostra vocazione, ma anche la nostra responsabilità che non sempre riusciamo a vivere pienamente e quindi dovremo poi rendere conto al Signore che ci ha dato questo grande dono di essere a Scampia. De hecho, el primer proyecto de voluntariado que hubo en México fue precisamente el del Salto. Pero hace 25 años comenzó porque había una comunidad de hermanos trabajando en la Sierra de Durango en proyectos de educación, evangelización y catequesis. Me llamo David García y soy hermano lasallista del Distrito de México Norte. Aquí en el distrito mi trabajo es la pastoral juvenil, infantil y la pastoral vocacional. Y este grupo de hermanos invitaron a jóvenes lasallistas y los invitaron a colaborar con ellos, a irse a vivir con ellos y trabajar en proyectos que duraran más tiempo, meses, y con el tiempo se convirtió esto en un programa de un año. Hay algunos pocos que no provienen de instituciones lasallistas. La mayoría han participado en misiones de Semana Santa y son jóvenes que desean dar más tiempo gratuitamente al servicio de los más necesitados. Pero sobre todo los hermanos que viven con ellos viven un proceso constante de aprendizaje y de compartir la vida y hacer comunidad para formar una verdadera comunidad cristiana. Soy Juan Gómez Moreno, hermano lasallista, desde hace 50 años. Cuando yo acompaño a los jóvenes aquí en el voluntariado, yo me siento impulsado, llevado, me siento querido, me siento realmente realizado. Yo gozo estar con ellos, yo gozo ser hermano y creo que no siempre fue así a lo largo de mi vida. Mi vida fue así de muchos contrastes, pero al llegar a esta edad, si vieran que me siento tan a gusto. Hay un hecho muy claro que me fortalece muchísimo, es ver a los antiguos formandos que ya son hermanos y que son hermanos ya con una actividad y con una vida espiritual y una vida de misión. Y eso me satisface, me llena mucho. Mi nombre es Ignacio, tengo 21 años. En este momento nos encontramos en el voluntariado lasallista misionero en El Salto. Bien, pues yo vivía en la sierra,
en un ambiente de violencia, narcotráfico. Entonces, mi juventud fue sana, pero muy expuesta a todo este tipo de riesgos, digámoslo así. Por ejemplo, aprendí a usar armas, aprendí a cultivar marihuana, que en su momento podrían llevarme a tomar malas decisiones y causarle mal a muchas personas. Primero, el hecho de ir de misiones, ya como seminarista, me ha ayudado a recordar mi propia historia y decir, lo que he aprendido a lo largo de mi vida me está ayudando a servirle mejor a las personas. Eso me ha ayudado a saber cómo acercarme, a comprender a la gente y decir, lo hacen por esto, porque no tienen que comer, porque no hay otra opción, o porque no encuentran una alternativa. Entonces, el hecho de yo haberlo vivido me ayuda para poder ser más empático, ponerme en su lugar, comprenderlos y a partir de ahí poder cambiar la situación. Creo que estamos en las puertas de una nueva generación de lasallistas que sean mucho más conscientes del papel que tenemos como educadores y por lo tanto como transformadores de la sociedad. De hecho, La Salle ya ha transformado mucho nuestro país, nuestras sociedades y nuestra cultura. Sin embargo, creo que estamos ante un momento crucial y veo a muchos jóvenes con mucho deseo de que la opción clara sea Jesucristo y esa opción es una enseñanza clarísima de La Salle. I'm at a university where we grant college degrees or bachelor's degrees. We hear a lot about, is there value in that? But then all the research says, of course there is. If a person wants to move forward in life, that will, not in all cases, but in many cases, put them a step forward. So I think what we do is move through all the ignorance in all of our schools. Conquering ignorance is probably one of the greatest gifts we can offer. So we just keep using this kind of research? I'm Brother Pat Conway. I'm a professor in interdisciplinary studies, and I'm full-time teaching. I've seen students break through some of the walls that are preventing them from moving forward, overcoming obstacles and challenges. Did he target poor children? And that I feel is a real blessing, and it's a privilege to journey with young people, to help them navigate through some of the turmoil in their lives or to navigate through some academic subject and to become a success. And I'm old enough and been around long enough to see students do very well. And we attribute it to, again, I think, that whole philosophy of De La Salle and the mission. So the First Generation Initiative program is for students entering college who are the first generation in their families to go to college. So their parents have not attended college before. And it's intended to provide financial support, academic support, social and cultural support as well to students. My name is Alyssa Maxey, and I've been here at St. Mary's with the First Generation Initiative for the past 3 years. When it started in 2011, I think we had our first class come to St. Mary's. It was a very small group of people that received the scholarship and provided support. So I'd say FGI was about 15 students. It's really meant to create a family and a sense of community here at St. Mary's. Students are coming from Chicago, Tucson, Arizona, Montana, and they're coming far away from their families.
And so we're here to provide a support network for them and be their family away from home so that they have a place that they feel comfortable in, and then hopefully they're going out to the rest of the university and becoming leaders in their clubs and sports and other activities. And we're going to start talking about the different categories of drugs and talking about different characteristics of drugs. My name is Raekwon Livingston. I am 20 years old. I am a sophomore here at St. Mary's University, and my major is criminal justice with a psychology minor. My mom, she was always saying, like, son, you have to continue your education. You have to go further than just high school. You know, there's a lot out there for you to just go out and grab. She would always tell me, like, the sky is the limit. Just reach out and reach out for the stars. Without my family, I don't think I would go to college. Like, they've been a big help. They've been a big support, you know. This is like the same with FGI. Like, if I need someone to talk to, I know I can run to my family. Like, back home in Chicago, like, there's a lot of violence going on. There's a lot of, like, kids on the street, you know, doing drugs at the age of 11, like, holding guns at the age of 11. And then, you know, reality hits you. So I just want to be able to give them something so they can be able to do and, like, be able to provide for those families who can't, like, help themselves out that much. I want to put that spark back in, like, children's eyes and put that light back in their heart that they can do it. Like, they can become what they want to be. Just never say you can't, because you always can. No matter, like, where you come from, you can always achieve your goal if you, like, really stick to it and put your mind to it and don't let others tell you can't do it. So clearly De La Salle's target population were the young people on the margins, the young people that had no opportunities. And that, I think, goes to the core of who De La Salle was and what he stood for. So to see these young men and women come in and to see all that they've been able to acquire, and again, what we learn from them. You know, it's a two-way street. We're able to hopefully give them the skills to go out and have a career and make a difference in the world, but they teach us an awful lot about our world and how we live.ชื่อดุษฎีพลทิพย์ค่ะอายุ41ปีค่ะคือเข้ามาทำงานที่แบมบูสคูล11ปีค่ะโรงเรียนแบมบูนะคะที่เกิดขึ้นในครั้งแรกเลยนะคะก็คือตัวคุณนุชเองนี่แหละค่ะสระผมได้สระไหมคะได้ขับรถเข้ามาใน 6,000 ไร่ก็คือเป็นสวนยางแล้วได้ขับรถเข้ามาคือช่วงเย็นเข้ามาดูหลายๆครั้งแล้วเข้ามาเจอเด็กๆซึ่งเด็กในกลุ่มนี้เขาไม่ได้เรียนหนังสือคุณนุชก็เลยจอดรถแล้วก็เข้าไปถามกับเด็กๆว่าหนูอายุเท่าไหร่แล้วได้เรียนหนังสือไหมเด็กซึ่งเด็กเป็นเด็กที่ยากจนพ่อแม่ไม่สามารถที่จะพาเด็กมาเรียนตามโรงเรียนของรัฐบาลได้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาของเขาก็คือไม่มีเงินนะคะเป็นคนที่ยากจนแล้วบางครอบครัวก็เพิ่งอพยพจากพม่าเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยได้ไม่กี่เดือนค่ะ This area, it is called Three Pagodas Pass. It's the only place for many kilometers communication between Burma and Thailand. Therefore, this area has attracted many different
ethnic groups. My name is Brother Victor Gil Muñoz. I have been a missionary in Thailand since 1964. 11 years ago exactly, I got involved with the work in the bamboo school. So the group of us came here and we found that there were 5 classrooms, small classrooms, all in bamboo. 3 meters by 4, 60 students. There were 5 teachers who were teaching there without receiving any help. So little by little, the brothers as a community, we became involved in helping the school and then finally taking full responsibility for the organization and the running. You must realize that this work was started by 5 ladies who are not Catholic. They don't know the brothers. They don't know Christianity. We had to explain Lasallian spirituality in terms of Buddhism and telling them what we present here is valid for all religions. One of the aims of the school is that religion is not the cause to fight, but people must learn to live together, even respecting each other's beliefs. And they understand this very well. Happily enough, at the level of morality, we have a common background. La wara udo chon ga le pamini chon ga ya chila ma lo wara le o pi yang khana ma klo na on wa ba tai ma ba da ma bo ti ma bo ni ba da on di on ye ya ba da kun tu di kun tu oi na yu wa na ke thang chu ni wa na ke thang chu na wa le ni ya ai chmu yim di thang ma klo le tai khon ho thang ma klo tai khon na we ke thang na la nwe be ya te wo na we ma la na ye thang na de ma ang klo na sin pi de che de pi de la na de bo ma klo na ga la ang khon na li ga ya ang khon na li ga na wa na ma bo di ma ni ma da e le ba da sen na ni ma da e wa da ang khon na ga la kha lo ba da lo ya de na ba na chana na pha khon na pi ya khon na gi ni pi ya khon na che wu dat won na la pa du de de chla mung de phu di ma lai chi phu di me da kle de khon na li ya la de chi Inside the school, we treat all the children equally. We support their cultures. We teach them Burmese. We teach them Thai and Burmese dances. We have Mon dances, Karen dances. So they are able to appreciate each other's culture. The motto of the school is no child left behind, which means that we cannot put limit. When a child comes to us, we cannot put limit how much the parents can contribute financially. We cannot put a limit for the age. We have to be attentive to all the children, especially those who are in margin of the school. Pay attention to them, speak to them often, so that they feel that they are valued. Đi nó cái mà nó chum nó mình nè lấy đi mình nè mình tiêu đã lại giờ bây giờ làm gì ô la về ông đã phụ ta là khai hồ đó chỉ làm gì em mà lúa ở thùng giờ bây giờ làm gì rồi chỉ làm gì em mà lúa đó mình nè là phụ ta lại
mình nhà đây cái lỗ gì bố làm mà lại đây nhà cái lỗ gì để cái tài sản long của đời mình phải long đời mà bố mà thong vậy bên đó chung cái đi biển ra gì khai này bên này bố thì khai con nó mua con nó đã mà lúc ra lên lại con nó được gì đó chế đã là chỉ làm mình được gì bên chế tại sao long đi rồi mà chung mua nó mình thay dùng này mình pha đồ mà bố mà thong vậy bên này คือที่ผ่านๆมามีเด็กมีปัญหาเด็กเข้ามาถามมาคุยมาปรึกษากับครูนุชใช่ไหมคะครูนุชก็บอกว่าครูนุชยินดีที่ฟังเหตุผลของพวกเขาถ้าครูนุชสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ครูนุชก็จะช่วยเหลือแล้วครูนุชก็บอกว่าให้เด็กเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนปัญหาของครอบครัวของเราก็คือคุณนุชก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องกลัวยังไงถ้าเราคิดดีทำดีเราเป็นเด็กดีต้นแบบของเราอาจจะมาในพื้นเพที่ไม่ดีแต่เราก็สามารถเติบโตเป็นเด็กดีได้ค่ะ Alors mon nom est frère Christian Lemaire. Je suis dans la communauté ici de la rue de Sèvres à Paris. On célèbre cette année le 300e anniversaire du décès de Jean-Baptiste de La Salle. Bon, ce n'est pas simplement pour le fait du décès, mais c'est aussi pour voir, pour célébrer aussi tout l'héritage vivant qui s'est développé après le décès de Jean-Baptiste de La Salle. So this first window glass refers to the baptism, John Baptiste de La Salle baptism. Il avait eu l'intuition de comprendre que ce sont les frères qui devaient se prendre en main et quand il est décédé, l'institut marchait, l'institut se développait, l'institut vivait. On lui a demandé d'ouvrir une des écoles à Rouen et ça a été c'est là qu'il a vécu les dernières années de sa vie. Grosso modo les 10 dernières années de sa vie. Moi je m'appelle Christophe Vessière, je suis directeur du pensionnat Jean-Baptiste de La Salle de Rouen depuis 3 ans. Elle a été brodée pour la béatification. Fue bordada seguramente por hermanas, sûrement été brodée par des religieuses. Notre établissement a fait cette année sa 144e rentrée. Notre objectif est de rendre ce lieu vivant, porteur d'un patrimoine, d'un héritage. Non pas faire une vitrine, mais un lieu où on puisse venir, s'installer, regarder, s'asseoir, écouter, prier. L'école date de 1874, elle a été fondée bien évidemment bien longtemps après la mort de Jean-Baptiste de La Salle. Mais actuellement, c'est la seule école qui reste des frères sur Rouen et porte un héritage important, notamment avec sa chapelle.
Pour exprimer la gratitude de l'Institut aux frères de Rouen, il leur a été rendu une relique de Jean-Baptiste de La Salle qui est maintenant en position, on va dire, importante dans le cœur de la chapelle. Le fait d'avoir un morceau du saint peut paraître un petit peu morbide, mais nous montre que cet homme a réellement existé, que Jean-Baptiste de La Salle, ce n'est pas une idée, par peut-être nostalgie de cet homme, garder un morceau de cet homme. En dépit de tous les progrès de l'humanité, tant qu'il y aura des enfants à éduquer, l'éducation aura un avenir. Tant qu'il y aura des enfants à éduquer, les Lasalliens, suite aux intuitions de Jean-Baptiste de La Salle, auront toujours leur mot à dire, puisque lorsqu'on regarde l'histoire rocambolesque de l'Institut, on s'est rendu compte quand même que la force, l'inspiration, l'espérance des Lasalliens aura été de toujours s'adapter aux situations qui se présentaient à eux. Je m'appelle Rim, j'ai 13 ans et je vis à Rouen. Je veux être pédiatre parce que je m'intéresse à la médecine et que ça me plaît aussi de soigner des gens, de les aider à mieux vivre. J'aime bien, en quelque sorte, l'ambiance qu'il y a à HB parce que c'est pas la même que pourrait trouver dans n'importe quelle école. Même si au début c'est compliqué, à la fin on ne regrette pas d'avoir été mis dans une école comme ça parce que ça n'arrive pas à tout le monde et qu'à la fin ce sera forcément du bonheur si on y fait attention et si on le prend au sérieux. Lasalliens, c'est en quelque sorte lié parce que n'importe quelle personne qui travaille dans une école lasallienne est lasallien, donc même si on ne vient pas de la même famille, on est en quelque sorte liés. Alors être lasallien pour moi aujourd'hui et dans tout ce que j'ai vécu, c'est vivre, c'est répondre à un appel du Seigneur, qui est, je crois, très personnel, mais qui est fondamental. Ce n'est pas seulement parce que je voulais faire de l'enseignement, je voulais être en lien avec le monde des jeunes. Mais être lassallien aussi, c'est être ensemble, être en groupe, en équipe, pour pouvoir faire un enseignement, être auprès des jeunes d'une manière plus efficace et pouvoir se soutenir. Io credo che una istituzione come la nostra o quelle simili a noi altri non possano sparire. Perché? Perché la educazione dei giovani, dei ragazzi, c'è sempre, non finisce mai. I nuovi nati devono per forza avere qualcuno che insegni loro, oltre che a leggere e a scrivere, ma anche insegnamenti morali. Insegni un poco che l'uomo non vive di sola materia, ma deve aggrapparsi un po' a qualcosa di spirituale che lo regga. His story echoes in all of us who are committed to education. Today, as we look at the results of the movement he and the First Brothers launched all those years ago, we find glimpses of his life in ours. We discover that we are Lasallians with one heart, one commitment, and one life.
There was a man in France who dreamed a way to teach, who left his life behind and followed Jesus' springs. Within the Negro world of greed and poverty, he spread a seed of hope, he lit a light of peace. Une fraternité continue la mission, ne le guide avec la foi et aide ceux qui souffrent. Avec celle-ci j'enseigne, les rameaux gagnent le cœur et dans raison de croire, tu peux changer